Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi foila sátor mazé Mog bagi ókkolor decór hálot só. Mamrar mazé gella hailla cúnar duanor mazé dhahañti goijjé. Toi dhahañti gorí baade manúic uzaiyóre dase dhahañti ekkún mariyóre duainna tuainna kessú haçi felaiyé, gail gorí felaiyé. Endilla hoi lamba gorí leikké. Toi nisottú dase kessú leká zin dekóra. Inor mazé lekédde, hóde nicákur Mog, zibá niki zimmadar asé Kainsuka. Hóde hoó, e dase, mani ziínoré kobza goijjé dé elaka asé, iín dase bicí cántir mazé, endilla hoiyóre hoó. Toi yad asé hálot só, e dase Mamra cóor hóde yíanoré ítarar kontrolor mazé ainné dé aziya hoto mac guzori giyé goi. Te endilla er kontrolor zagar mazé Moge dase cúnar duan dhahañti gorér, ódodi Mog bagi eriya. Toi zibá niki Rakkain buli hoiyóre asé, ítarar asóli nam ki? Dhahañt. Dhahañtottú óiye dé ki? Mog. Mogottú nam bodoli ki diyé ebar? Rakkain buli hoi diyé. Te ítarar dase hákikot hóde muúntu uçí aiyér dé eriya, dhahañt hóde íbar, dhahañtor hákikot muúntu uçí aiccé, ehón leikké dé eriya. Mot hotá óilde. Toi zibá niki Mog Rakkain zibá niki asé, koum, ítarar dase foóila nam accíl dé ki nam? Dhahañt Mog buli hoiyóre. Toi aró lekédde hóde dhahañt dase nicá biyari Mog Rakkain decót dase hálot ókkol eriya. Dhahañti gorédde Mamra cúnar duanot. Endilla hoi bicí lamba gorí leikké niya, onora fori saiba deri goliyóre. Te endilla dusára nombor hotá óilde, ze ziyán cóor baki asé, Saittu ódde Kiyopru eriya, Aikka ódde Kiyopru. Te e din yíanor mazé becá bicí larái soler mor báiyain. Aziya bout háfta ói zargói, bicí larái soler, dhor dhorar. Toi sinta báfona goró, añárar honón hálot óibo de yían. Te endilla gella hailla Kiyoprur mazé Simo fara hóde zaga yíanor hañsá hañsá becá bicí Mog bagi ókkolóre militariye dase tuwai tuwai mariyóre dase félai aijjé rasta rasta. Toi ítarar sóru saman dase becá bicí faiyé militari eriya Mog bagir. Gáñtiyó dase ekkán mariyóre séng goijjé buli hoór Kiyoprur mazé. Toi bicí lamba gorí leikké né, hozon maijjé, hozon moijjé, ki ki faiyé ín leikké né. Toi mein hotá óilde, hoibár moksód óilde, mor báiyain, añáráre tó honó dhaháttu cánti no der. Añáráre tó zulúm lagatar gorát asé. Toi ze diyán cóor Aikka ódde Kiyopru baki asé, e din yían zodiyó zargói de óti gile, añárár hon hálot óibo de Ruáingga koumor. Yían báfibálla bóli, e duniyanor hóbor, duni cóoror hóbor, onorár muúntu tuli dóijjon de. Mein hotá óilde yían. Toi ítarar lac ókkol, fothó ókkol onorá link sibi Telegramot gile sai faribá. Mora sira innú aní. Toi sinta báfona goró, añára Ruáingga tó ettefak, ettefak óiye hoiyé de becá bicí guzara guziri goilló, becá bicí kúci ací goilló. Ettefak óiye bóli hoiyóre becá bicí intarviu ókkol diló. Toi ham honókkan dase Ruáinggalla óiye edde yían tó dehá no zar. Ze sairgúa dase duáñr fathi, uggúa tó age lóti Arkanot asé, zeddúr fare eddúr mukabala mehénnot gorér. Ar tinnúa ettefak óiye de ún aijjó Bangladecór zobinor mazé fothó loi, bídiyo loi loi, nuwa nuwa lal dhiyat, zaillar dhiyat, fothó mari mari, bídiyo mari mari óre dase koumor muúntu sócal midiyat, Tuitarot, Fesbukot tulér. Aijjó Arkanor zobinot zaiyóre ziyánolla ettefak óiye, Allar loi wada goijjé, koum loi wada goijjé duniyair muúntu. Aijjó tó e tinnúa fathi Arkanor zobinot giyé de dehá no zar. Añára Ruáingga koumor hálot ki óibo de? Añára Ruáingga koumoré tó farattú tulí tulí, zein farat háigiyé goi no dáiyore, iínoré tulíyoré oinno mikká félaiyóre ítarar sóru saman tó fottí zagattú loizargói Mog bagiye. Kiyólla ítarar koum 6-7 lakor uore rifuzi boinna asé zaga zaga. Toi iínoré loizai loizai añárar koumor saman ni dhahati gorí, sur gorí loizai loizai hábar. Te añárar hon halot óibo de? Ziín maincé de asé, e haddúa goru sóol besiyóre, thiañ foicá bendúlar mazé besiyóre de asé, loiyóre hátot loi aiyé. Iíno Mog bagiye dhahati gorí loi féle. Añárar hon halot óibo de? Añárar halot to duniyattú dine hóraf óiyore aiyér de. Añárar maa boinaindóre keén keén gorí rep goijjé de Mog bagiye, keén keén gorí ítarar zamai ókkolóre, fuain ókkolóre mari félaiyé de. Ítarar fuain ókkolóre de asé mari mariyóre de asé háñddi bana félaiyé de. Iín to vidiyo fothó ókkol duniyar muúntu social media nuañre fano giyé goi. Te añára gorír ki? Te ziíne de asé, duniyar loiyóre de asé, añárar hók tuar duniyar matahate. Ítara to hár thaimor mazé dahá za de, Mog loiyóre hungi agi de de endilla dahá za. Te añárar hálot ki óibo de? Añárar koumor hálot ki óibo de? Añárar koumottú azi 8 bosór ói giyé goi Bangladecór rifuzi kemot. Aij foijjonto de asé Arkanor ziíne uggúa duwá zora zura asé, iíno át roiyé. To añára za rasta ziyán niki asé, yían hoóñttu óibo de? Beci afsusor hotá mor báiyain. Edún Ruáingar juwan ókkol táki, aziya Arkanor mazé hágura fúna Moge de asé, zeén mone hoó añáráre zulum gorí gorí duñrai duñrai uggúa duwá asé de, iíno táito no der. Añára ki gorír de? Añárar laif ki? Añárar ekkán duniyair mazé aiccí de, morotfuain ziín hoicca fuain ókkol así, añárar ekkán zindigir moksud ki? Moge zulum goille dáiyoré Bangladecót aiyóre telfalor tole tákiyoré de asé mobail sibon, tas kelon, zuwa kelon, gurung kelon, sokka kelon, thaime thaime de asé duniyair muúntu aiyóre de asé sandá fiya goron, iín niki añárar ham? Tuáñrattú baré kabel kabel elómdar ókkol none, hágura fúna ziín Mog bagi asé ére, mastor ókkol hoó, profesor ókkol hoó, digiri faiya hoó, digiri afaiya hoó, 10 kelas fas hoó, beggún none. Ki maiyafuain, ki morotfuain. Aziya Arkanor mazé añárar maa boinaindóre maredde beggúne hátiyar dóri. Tuáñrattú gairot hoó de iín nái niki? Toi endilla de asé, thaim faile mottor beca beci báiyain de ehón de asé fusár loi aiyér. Hoó de Arkanor hálot ki soler? Hoó de Arkan Rohingya Salvation Army ye marer né? Añárar hók lon né? Añára Arkanot zai faijjum né? Yián de asé beca beci báiyain de sual ókkol goríyore aiyé. Ó mor báiyain, tuáñra sual goródde, e sual lán hattú goródde? Tuáñra hodún juwan ókkol kemor mazé fori roiyó, endilla zaga bozagar mazé fori roiyó, endilla tuáñrar dhoilla koum zibá Mog asé, ibá hono tuáñrar dhoilla fori roiyé né? Tuáñrar dhoilla hono hóbor tuar né? Ítararé militariye mariyóre foto foto gorí felaiyé, baujudiyó ítara hono decór mazé zaiyóre rifuzi boni boni telfalor tole hono zurer né? Tuáñrar dhoilla hono, tuáñra Ruáingga zator dhoilla, añára Ruáingga zator dhoilla hono begairot no hono ítara? Ítara aij foijjonto Arkanoré de asé 17 wán cóorottú de asé 15 wán, 14 wán foijjonto loi felaiyé. Lonor baujudiyó ítara nizor góror mazé aksoriyot aijjó zai no fare. Rifuzi boni boni zuredde. Gór bari kessú nai. Baujudiyó ítara juwan ókkol kengori morer. Untú faile marer ítarar Mogore, intú faile marer ítarar Mog ókkol moredde. Baujudi ítara fissá tissá zan no hono. Hono decór mazé nizor fuain sáin feñçai tuain loi, hoiccá, juwan, bura beggún feñçai tuain loiyóre de asé. Éilla dhákot decór mazé tuáñrar dhoilla hono zuredde asé tasé né? Ítarattú ful rait tákiyóre cótkara de asé, 95% de asé, ítara Arkanor hókumotor mazé góli baade. Ódduwa aziya ítara Mogor dec banaibólla buli zan di farer. Añáráre thaim tu thaim mari mari jenosaid gorí goríyóre Bangladecór mazé duñradde aziya ho bosór guzori giyé goi, 75 bosór guzori giyé goi, hoi faro né? Te aij foijjonto añárattú zodi gairot nuailé, añára hona hole fusár loidde ARSA ye marer né náki no marer? Añára ítarare modot ki gorír, ki fuain gorír náki tiañ gorír? Añára de asé thaim faile ítarar Mog houwa maijjé, houwa gail goijjé, iín fúnibolla boi táki. Aró fusár loidde, hóde añára zai faijjum né Arkanor mazé. Beci afsusor hotá mor báiyain. Zuún giyé de asé, uúnor loi ducmoni baade ítarare bálai goijjé de endilla táibo táibo né hono? Añára ziín baáre así. Hozone diyé nizor fuain, hozone diyé nizor báiyain. Hozone di nizor hamonittú de asé amodonittú thiañ. Ítaralla. E tinnán jinis modot hozone goijjí añára? Beggúnottú hók tuair, Arkanot zaibolla sair, ducmonoré mari azad gorí nizor raáit loi Arkanot zaibolla sair. Nizor fuain, nizor báiyain, egana guccittú endilla hozon di feçái faijjó, ítarar fúañti zan dibolla? Ítarar femiliré thiañ dibolla hozone diyó, ítararé thiañ hozone diyó? Iftari hozone diyó? Arkanor hók tuadde báiyaindóre hoóidde. Aziya ítararé ziín añára buzé de báiyain ókkol así, zulúm honókkan baki raikkí né? Zedún fuain Arkanot giyé, hozonoré de asé zulúm nógoré de, hozone fira náha de endilla fuain asé? Onorá tuaiyóre soó sai. Aziya de asé añára ki gorír? Endilla gorí gorí añára de asé foriyar decór mazé, foriyar háñce háñce, gulamir zindigir mazé añára zindigi endilla fúrai di félaiyum de né, borbad di félaiyum de né? Ki kemot hoó, ki oinno decót hoó. Añárar laif yián né? Añára insán noó néki? Duniyair mazé zedún Ruáingga koum baade zedún insán asé, beggúnottú théngor tole zobin asé. Aziya añáráre de asé Mog edde Bormaye mili mili zulúm goitté goitté laste óde óde zibá néki añárar mein ducmon accíl, aziya añára aró ítarar hátor mazé fori giyí goi. Mogóttu bare Borma koum hoóde íba házar gunná bála. Aziya de asé añára dhahañt Mog zibá néki asé íbar hátor mazé fori giyí goi. Aijjó de asé añára gairot nogorír. Endilla gorí gorí añárar laiforé añára borbad di félaiyum de né? Beggúne buzó to. Arkanor hálot hondilla óiye de. Zaga bozaga beggúlla murá boni giyé goi, nizor nai hára ziyán néki zobin asé, fara asé, iín de asé zaile tuai no fade endilla obosta ói giyé goi. Zoñl boni giyé goi, far boni giyé goi, murá boni giyé goi. Añára de asé foriyar háñce háñce de asé. Añárar laif yián zendilla furi masé de asé, gorur kúñc faile mottor doriya faiyé buli tháre. Yíaye de asé añára foriyar háñcor tole. Foriyar gór séfor dór hoó de endilla zagar mazé de asé aziya añára zindigi, añára zindigi eçé, añára laif eçé, endilla hoiyóre añára mone mone thárir. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, honó decór mazé, honó zagar mazé, cúnar bottonor mazé uddá cánti gorí tái no faribá. Ze meçir mazé tuáñra zonom óiyo, ze meçir mazé tuáñra nai háitte, zaga yíanot zetodin néki tuáñra cánti goríyoré zindigi gorí nofaró, tuáñrar hók loiyoré tuáñrar zobin yían zetodin nofó, honó duniyair mazé tuáñra ki gorí nofaribá, cánti gorí tái nofaribá. Mozlumor dua Allar hañsé kobul ói giyé goi. Etolla añára onora zendilla gorí saiyum saiyum, foriyar háñcor mazé añára cánti gorí zindigi gorí nofaijjum. Etolla mor báiyain, aikká ki oppuru dhor dhorár. Añárar hálot aró beci zulumot ói zaibou goi. Aró beci borbadit zaibou goi, zodi e duniyar cóor giyé de óite gile, añárar hálot Arkanor nam dóri nofaré de endilla mikká ói zaibou de yían dahá zar. Etolla mor Ruáingga juwan ókkol, thaim asé aijjó olfo. Asórottú ói giyé goi, mogoribottú te hañsáiye. Ar baade de asé, yar baade mogoribor for ói gile goi, Arkanor nam uddá dóri nofaribá. Etolla mor báiyain, buzíbolla kucíc goró. Arkanot zo, ude gal marile noóibo. Arkanot giyé de unoré modot goró, gal marile noóibo. Dua goijjó mor báiyain, hotá yó beci hoói félaiyi. Toi buzíbolla kucíc goró, montú Ramzan aiyér. Añárar hon hálot óibo de, añára ki goríyum de? Añárar báiyain ziín Arkanor zominot zan dedde asé, thaim tu thaim mukabela gorát asé, itaráre añára ki gorí farir, ki gorí faijjum? Te iín de asé añáráttu báfa sinta gorá foribó. Ude ítarar hóbor tuwaile noóibo. Te endilla de asé nizor dec hísafe Borma. Toi yián tokkán onorár montú bídiyo tuillám, bol kélar eriya, gella ailla. Bormar bol kélar maiyafuaindór thim loi, Nepalor maiyafuaindór thim loiyóre bol kélaiyé gella ailla. Yiánor mazé de asé Bormaye duwá gol Nepaloré diyé, ítara zitté. Te ainní de ekká yadgarilla, memoris hísafe yadgarilla ainní de eri nizor decór házar óileyo nizor dec fure zole. Toi yiánolla buli ainní de eriya. Toi dua goijjó, beci no hoiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.